Au lever du jour, un berger veillait sur son monde. 100 brebis, 100 vies confiées à ses mains, paissaient en sécurité dans de verts pâturages sous son regard vigilant. Chaque toison, chaque bêlement était une mélodie familière. Chaque brebis, chaque vie était précieuse, comptant pour lui plus que tout un tableau de perfection et d'harmonie. Le jour s'éteint et le berger rassemble son troupeau pour la nuit. Une par une, il les compte, sa voix murmurant les chiffres. 97, 98, 99. Son cœur se serre. Un vide, une absence. La 100e n'est pas là. Une seule manque, une seule. Mais son absence résonne comme un vide immense dans son cœur, brisant la perfection du nombre. Où est-elle? Est-elle blessée? Perdue? La question le ronge. La sécurité des 99 ne peut apaiser l'angoisse pour celle qui est égarée. Que ferait-il? Laisserait-il les 99 en sécurité dans le pâturage, à l'abri des dangers de la nuit, ou irait-il à la recherche de celle qui est perdue, s'aventurant dans l'inconnu, risquant tout pour une seule? Le dilemme est immense, mais la réponse est déjà gravée dans son cœur. Sans hésitation, le berger prend sa décision. Il s'enfonce alors dans la nature sauvage, là où les sentiers sont escarpés et les dangers nombreux. Le vent souffle, la nuit s'épaissit et les bêtes sauvages rôdent. Mais la fatigue n'a pas de prise sur son cœur, car une seule pensée l'anime, retrouver sa brebis perdue, coûte que coûte. Pendant ce temps, la brebis perdue, égarée et effrayée, tremble de froid et de peur. Elle est seule, loin du troupeau, exposée aux dangers de la nuit. Chaque bruit, chaque ombre est une menace. Elle se sent abandonnée, sans espoir de retour, son bêlement faible se perdant dans le vent, un cri silencieux de détresse. Le berger ne ménage pas ses efforts. Il escalade les rochers, se fraye un chemin à travers les broussailles épineuses, ses mains et son visage écorchés. Il ne s'arrêtera pas avant d'avoir retrouvé celle qui lui manque tant. Sa persévérance est sans limite, car son amour est infini et sa mission sacrée. Il s'arrête un instant, reprend son souffle, le cœur battant. Puis de toutes ses forces, il appelle son nom. Son cri résonne dans le silence de la nuit, un appel rempli d'espoir et d'amour, cherchant à percer l'obscurité pour atteindre la brebis égarée, un appel qui promet le salut. Puis, au loin, un son. Un bêlement faible, presque inaudible, porté par le vent. Le berger se fige, son cœur bondit. Une étincelle d'espoir s'allume dans ses yeux. Elle est là, quelque part, et il est au point de la trouver. Le son, si infime, est une promesse. Guidé par ce faible écho, le berger reprend sa course. Chaque petite empreinte dans la boue, chaque brin d'herbe déplacé est un indice précieux. Il suit la trace avec une concentration intense, le cœur battant d'anticipation. La brebis est proche, si proche. Enfin, après des heures de recherche acharnée, il la trouve. Blottie dans une petite crevasse, faible et apeurée, mais vivante. Le cœur du berger déborde de soulagement et de tendresse. La quête est terminée. L'âme perdue est retrouvée et la miséricorde a triomphé. Sans un mot de reproche, sans un geste de colère, le berger la soulève avec une infinie douceur. Il la place sur ses épaules, la serrant contre lui, sentant son poids, sa chaleur. La brebis, enfin en sécurité, se blottit contre lui. Le fardeau est lourd, mais la joie est plus grande encore, car l'amour a ramené ce qui était perdu. Le chemin du retour est encore long, mais chaque pas est léger. Le berger, portant sa brebis retrouvée sur ses épaules, ne ressent plus la fatigue. Son visage rayonne d'une joie pure, une joie qui surpasse toutes les épreuves. La brebis est sauvée, et il exultait de gratitude et de bonheur. Au loin, le troupeau. Les 99 brebis, saines et sauves, sentent son approche. Leurs têtes se lèvent, leurs oreilles se dressent. Elles attendent, silencieuses, le retour de leur berger et de celle qui manquait. Enfin, il entre dans le pâturage. La brebis sur ses épaules bai doucement, un son de reconnaissance. Les autres s'approchent, la reniflent, l'accueillent. Le cercle est complet. La famille est réunie. La brebis perdue est de retour et la joie du berger est contagieuse, remplissant l'air d'une harmonie retrouvée. Arrivé chez lui, le berger ne garde pas sa joie pour lui seul. Son visage rayonnant, il appelle ses amis, ses voisins. « Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé ma brebis qui était perdue. »
Sa voix porte l'écho d'un bonheur immense, une invitation à la fête. Et tous se rassemblent, partageant son bonheur. Des rires éclatent, des embrasades chaleureuses. Des mets simples sont partagés, mais le festin est celui de la joie pure, car la récupération de ce qui était perdu est toujours une cause de grande célébration et de gratitude, un rappel de la valeur de chaque vie. Et dans les cieux, une vérité se révèle. Les anges, les êtres célestes, se réjouissent. Leurs visages sont remplis d'une joie pure, leur regard fixé vers la terre. Ils assistent à la célébration, car chaque retour, chaque repentance est une cause de célébration divine, un festin de joie pour les anges. Car il y a plus de joie dans le ciel pour une seule âme qui se tourne vers la lumière, qui se repent, que pour celles qui n'en ont pas besoin. Le ciel lui-même est attentif à ce qui se passe sur terre, et chaque retour, chaque repentance est une cause de célébration divine, un festin de joie pour les anges. Ce n'est pas une histoire ancienne, c'est une vérité éternelle. Peu importe tes erreurs, ton éloignement ou ton désespoir, tu as une valeur immense aux yeux de l'amour divin. Il ne t'a pas oublié, ni abandonné. Comme le berger qui quitte tout pour retrouver sa brebis perdue, Dieu te cherche. Il t'appelle par ton nom, et quand il te trouve, il ne te condamne pas. Il te porte avec tendresse, et le ciel entier se réjouit. Alors si tu te sens égaré, si tu portes le poids du regret, sache que le bon berger est à ta recherche. Laisse-toi trouver, repens-toi et reviens à lui. Ton retour est une fête céleste. Tu es aimé, précieux et jamais oublié.